Caergybi, tref sydd â hanes gyfoethog tu hwnt. Ond beth yn union yw hanes yr ardal arbennig hon? Un man lle mae modd i chi ddarganfod trysora o wybodaeth am yr ardal yw'r lle hynod o ddiddorol yma ar bwys yr harbwr, yr amgueddfa forwrol. Helo, fy enw fi ydi Bobby. Helo, fy enw i yw Ella. Helo, fy enw i yw Megan. Dyma 3 disgybl o ysgol Cybi sy'n astudio hanes yr ardal ac yn holi tîm yr amgueddfa am hanes unigryw Caergybi a'i phorthladd. A dyma 2 ŵr bonheddig sydd wedi bod yn gwirfoddoli'n ffyddlon yn yr adeilad ers sawl blwyddyn bellach. Edwin Hughes a Norman Williams. Mae'r amser wedi cyrraedd i'r plant holi'r 2 ŵr bonheddig. Ond beth oedd cwestiwn cyntaf Bobby tybad? Sut ydy'ch porthladd wedi newid dros y blynyddoedd? Mae'r dŵr yn dod i fewn ac allan o hyd fel oedd o. Mae'n mynd yn ôl i amser Elizabeth y cynta. Ond beth sydd wedi newid ydy'r llonga. Mae'n lot mwy nag oedden nhw yn bendant. Lot ffastach, lot mwy pobl mynd drosodd. Fyddi ti'n meddwl rhywbeth arall, na? Na. Lot mwy o pobl, llai o pobl fyswn i'n dweud yn gweithio arnyn nhw. Ond dyna'r reswm mae'r porth yma ydy bod o yn agos i Werddon. Lot mwy agos na rhywle arall yn Prydain. So dyna'r reswm mae o yma. So dydy o'm yn cymeryd llawer o oriau i mynd yna. Rhyw 2.25 mewn llong. Ond efo'r llonga, yr jet propelled llong yma, mae nhw'n mynd yna yn lot ffastach. Y porthladd ddechrau yn ôl amser y Frenhines Elizabeth y cynta, yn ôl yn 1563 rhywbeth felly. A be ddigwyddodd wedyn, oedd hi eisiau gwybod beth yn digwydd yn Iwerddon. Wedyn, oedd llythyrnau eisiau mynd yn ôl ac ymlaen i Iwerddon. Y ffordd yn y cyrraedd wedyn, oedd nhw'n dod holl ffordd o Lundan ar gefn ceffyl. Dyna sydd yn trwyna am E5 adag hynny. Ac llonga hwylio, bysa'r llonga hwylio tu allan i'r porthladd, i'r amgueddfa yma. Dyna lle fysa nhw. Trwyna morglawdd na ddim byd adag hynny. Fel oedd amser ymlaen, fwy o llonga yn dwad yma. Ond os nhw'n dechrau efo'r morglawdd, ac llonga stem di dechrau dwad. Pethau newid, spel o'r lôn, o Lundan, yr E5 di cael ei fildio dros Bont Borth a bob beth. A ddoth yr rheilffordd wedyn yn 1850 yma. Wedyn o'n medru cael aelodau seneddol i Lundan mewn 12 awr. Dyna sydd yn beth mwyaf ddigwyddodd. A fwy o longa yn drwsio Caergybi. Bethau wedyn, ddoth llonga fel y Dublin Steam Packet yma. Ac yn nhw'n cario y post adag hynny. Ac o'r contract yn cael ei newid hefo London North Western Railway. Ond nath nhw'n cael y contract tan 1992 rhywbeth felly nath nhw'n cael y contract i gario'r post. Ond bydd oedd ar llawer digwydd dros yr amser yna, y morglawdd digwydd, nath nhw fel dechrau wneud yr harbwr i fyny fel y Mail Pier, Admiralty Pier fel maen nhw'n galw o. Fanno yn yr 1820 rhywbeth felly, oedden nhw'n wneud y llonga medru dwad, yn lle bod nhw allan o yma ar angor. Fysa nhw dod hefo angor, fysa passengers yn mynd o fama hefo cwch bach, cwch rhywbeth allan i'r llong. Fedrwch chi sôn chydig am hanes y morglawdd?
Mae di tyfu o be oedd o. Oedd y Morglawdd tyfu iawn ar un y harbour. Dyna lle oedd y llongau i gyd yn hwylio. Ond rwan, mae'r llongau mor fawr, maen nhw wedi bildio geti iddyn nhw, achos maen nhw'n rhy fawr i mynd i tyfu iawn i'r hen harbwr. Pen oedd nhw eisiau bildio adeiladu'r Morglawdd, be ddigwyddodd oedd yna llawer o wahanol plans wedi cael ei reid mewn ei dias. A be ddigwyddodd wedyn, pen oedd nhw ymlaen, mi ddath nhw benderfynu bildio 2 Morglawdd. Un lle mae o rwan, ac un arall i ffwrdd o Ynys Môn. Ar adag hynny, o'n nhw wedi reid tren o'r lle mae'r parc hwan, parc y Morglawdd, fanno, o'n nhw'n cario cerrig i'r Morglawdd sgynna ni rwan, ac i Ynys Môn. Beth ddigwyddodd oedd nhw wedi penderfynu bod fysa wedi bod yn anodd iawn i nhw cael ei mewn i'r harbwr adag hynny. A'r peth arall hefyd fysa fo, oedd rhy fychan, a mod yna unwaith yn rosod cerrig i lawr, oedd wedi dod chydig o refuge i llongau, ac oedd yna ganodd o llongau yn tu allan fama. A wedyn benderfynu nhw i bildio'r un o Ynys Môn a wneud yr Morglawdd yn hirach. A mae'r Morglawdd mwan yn milltir, jyst iawn milltir a 3/4 o hyd. Ar ôl hynny, be na ddigwyddodd, noth nhw bildio 2 dŷ mawr yna. Un i'r contractor, Rigby, Charles Rigby, a nath o Soldiers Point. A wedyn, mae'n chdi tŷ Porthfelyn ac yr Peiriannydd oedd yn fanno. Mi gymerodd o 820 o flynyddoedd i bildio. 1,300 o ddynion yn gweithio yna. A bobl dre fawr iawn wedyn. Dim ond just dros 2,000 o bobl oedd yn byw yn Caergybi adag hynny. Erbyn nhw orffan y Morglawdd yn 1873, oedd yna jyst o'n 8,000 o bobl, mwy na 8,000 o bobl yn byw yn Caergybi. So, pethau newid llawer yma. Ac dyna sydd ar ôl hynny, gollodd yw 40 i bywydau arni hi. Nath o ogor yn 1873 a'r Prince of Wales nath ogor ar adag hynny, Edward oedd enw o. So, mae rhai o'r tai dal yna, ond mae tân wedi bod yn 2 yn nhw, Soldiers Point a'r Porthfelyn nawr. Beth ydych chi yn gwybod amdan ddyn o'r enw Captain Skinner? Ynddo, dwi'n cael dipyn amdano fo. John MacGregor Skinner oedd enw o. Gath o'i eni yn America. Oedd ei dad yn dyn bwysig yn America, Governor o New Jersey oedd o. A mi ddoth o drosodd i Caergybi fel capdan, y prif capdan yn yr dre, yn yr llonga. Captain Skinner chydig o gymeriad, oedd hyd da i'r dre. Gath Captain Skinner i eni yn America. Oedd ei deulu o Brydain. A be ddigwyddodd oedd, nath o gymeriad rhan, nath o ymuno ar nefi allan yna. A mi nath o gwffio yn American War of Independence, y rhyfal yna. A gollodd o un fraich yn y rhyfal. Wedyn, mi ddoth ar ôl riteirio, mi ddoth o'i Caergybi tua 1790 ddoth o'i Caergybi. A ddoth o yma fel capdan y llongau i gario y llythrennau Royal Mail adag hynny. Y post office oedd yn gweithio. Ac oedd yn byw yn y dre. Mae'r tŷ dal i sefyll yn y dre. Oedd Skinner yn ddyn da nadwy. Mae yna lun gyda ni i fyny yn yr amgueddfa yma. O'i dyfo, a mae llun Captain Skinner ar gefn ceffyl yn rhaid pres i rhywun tlawd.
A'r enw boi tlawd yma, Sean Anthony oedd enw. Mae'r llun yma yn danos hanes y dre ddeu gwir. Ac oedd wedi gwneud gymaint o waith i bobl yn y dre, pobl tlawd. A nath o triol gwella y llonga. Llonga digon gwael oedd yma. Llonga stêm, paddle steamers oedd nhw. Be nath o wedyn, oedd y post office ddim eisiau gwario ar y llonga. A mi nath o diwedd, gath o'i olchi dros bob llong, ac oedd o'n 70 oed. Pan nath o ei farw, mi nath y bobl o dre hel pres i bildio monument, Ynys Monument, honna sydd yn edrych reit ar draws yr harbwr lle oedd o'n gweithio. Wel, dyna doreth o wybodaeth ddifyr oedd gan Norman ac Edwin i'w rannu efo Bobby ac Ella. A dyma ni'n dod at y cwestiwn ola gan Megan. Pa rôl cymeroedd Caergybi yn ystod y ddwy rhyfel? Gafodd ni y dre ryfal drwg, bwyswn ni'n dweud, achos allan ni colli lot o bobl yn ystod y dau ryfel, a yn enwedig un cyntaf. Ar y mwyaf bod ni wedi colli llonga ac y criws hefyd. Ond yr rhyfel bryd cyntaf, gollon ni 2 llong. Yr Hibernia a'r Anglia. Yr Hibernia, nath o newid enw'r Hibernia i'r Tara, a mod o gyn yr Royal Navy llong o enw Hibernia, so Tara roedd nhw enw iddi. Gath rwyd syddo reit agos i gilydd, mewn 12 diwrnod o'n gilydd. Nath yr Tara gath honno i syddo gan llong danfor submarine German. A be'n ddigwyddodd, nath nhw wedyn yr Anglia, nath honno cael hitio'r main yn y môr, a nath honno syddo. Wedyn na gollon ni lot, ond yna fwy o bobl, gymaint o bobl yn y dre di muno yn y rhyfel byd cyntaf. Y rheswm oedd, o'n yna gweithio ar y llonga, a dyna pam gymaint o bobl o Caergybi. O'n yna 2500 o bobl yn cymryd rhan yn y rhyfel byd cyntaf. Mae'n gynnu ni lyfr am hynny, a'r enwau i gyd, a pawb cymryd rhan yn y rhyfel byd cyntaf. Yr ail rhyfel byd, gollon ni llong o'r enw sgwrsio, criw o'r Caergybi oedd ar honno, a captan o Caergybi, William Henry Hughes oedd ei enw. A oedd nhw'n cario pobl yn ôl o Dunkirk, a gath nhw'n syddo y bom disgyn i lawr yr engine room, lawr y ffynol i'r engine room, a fi syddo. Mi nath William Henry Hughes, nath o cael ei ffwr o'r llong, rhan fwyaf criw wedi wedi colli bywydau i ffwr. Roedd tad nain fi ar un o llongo yna. Oedd, pa un? Ti'n yn siŵr? Na. Wel, oedd fy nhaid ar y Leinster. Mi collodd ei fwyd ar y Leinster. Nath o ddim dod adra. Oedd mam yn diesgyd iawn tynnu am ei birthday. 2 oed oedd hi. Yn y November ac y mis cyn hynna, yn October, mi nath y Leinster i lawr a nath ei tad ddim dod yn ôl ar ôl at hynna. Gath ei dwyn i fyny gyn nain, ac oedd gyn nain 9 o plant i dwyn i fyny heb tad, heb gŵr. Mi oedd yr llong, yr Leinster, yr llong ffastach yn y byd, ac felly toedden nhw ddim yn meddwl bod yna angen gael convoy, achos fysa'r convoy ddim yn medru cadw i fyny efo hi. So mi nath hi hwylio ar ben ei hun trwy'r ryfal. Ond y peth oedd hi'n cario'r mêl, ac oedd yna angen i'r mêl cyrraedd yn y dre yr un amser pob diwrnod
mwyn catio'r tren I Llundain. Ac oedd y Germans yn gwybod hyn. So be'n ddath yn ymwneud ydy yr U-boat tu allan i'r harbwr Dunleri a cuddiad yna tan oedd yr amser 11 yn y bora ath y lensta allan o'r harbwr a mi cymerodd torpedos a siso a mi nath taid marw arno fo. Wrth I ni nesáu at ddiwedd ein hymweliad yn yr amgueddfa, mae'n amser i'r plant ffarwelio â Norman ag Edwin am y tro. Maent yn ddiolchgar ac yn gadael y lle gyda gwell dealltwriaeth a gwerthfawrogiad newydd o'i milltir sgwâr. Heddiw yma, dwi wedi mwynhau siarad gyda Edwin a Norman yn dysgu amdan Captain Skinner. Dwi wedi dysgu roedd Captain Skinner yn gael ei geni yn America a oedd fo wedi teithio I Cymru. Fy hoff gani oedd mynd rownd yr amgueddfa a dysgu ffeithiau newydd. Dwi'n meddwl bod mae'n pwysig I pobl ifanc fel ni dysgu amdan hanes Caergybi. Dwi'n meddwl bod sy'n bwysig ofnadwy I rhannu hanes yr dre a'r porthladd hefo bobl ifanc. Dyna pam da ni'n cael ysgolion y plant o gwmpas Caergybi I ddod i'r amgueddfa. Da ni'n medru gallu cyfrio llawer I bwnc. Da ni'n cyfrio rhyfel byd cyntaf, yr ail rhyfel byd, da ni hanes porthladd, da ni I gyd yn hefyd am y morglawdd. Captain Skinner hyd yn oed. Mae'n bwysig I blant deall am y hanes sgynnon ni'n y dre. Does dim rhaid teithio'n rhy bell o stepan ein drws sydd ar ganfod hanes cyffroes. Dim pan mae'n straeon a gwybodaeth gwerthfawr fel hyn i'w gael reit o dan ein twyna. Mae'r gwaith mae'r amgueddfa yn ei wneud yn helpu I gadw'r hanes yma yn fyw. Ewch yno I ddeud helo ac ewch groeso cynnes heb os. Tan y tro nesaf.